Eyentro. Okay. Enye no kwe back. Then they chase on the bema na ni oba ona say we bibi no wan jealous ana wan tientia wan ni pem tese na akona chase on do. Debi. Although it's not about say me jealousy and as me say. Debi obi kwa to me pretend to be jealous. Sena wa dwe me also don sumondo. Debi obi do bi otenase. Na ye bufu inta na de ntikwa ye nipa ye nyansa say nyankopon no obo ye bae asase su. Ye nim nyansa nsi nyame. So kunkun ma ye ti ase wo tro homa nim say empo ukotu say be ma fufa no ba fufro ana be ma fufro da yere tumpo a ana ukotu yere so ani be ma fufro da mpa supo na opa fan. There's no way be no way say who partner na so who partner in a different way be no say o marry action na won che bibi na so do nipa na be but they are wo kono so nim de wo ko semu e bi ono na ombo e bi ono na ju fun shifo but bufu a obache sika wo so in this situation be a wo bia na wo do wo kunu na so open na se ni bufu na oju fun so wan ma bisa what the mama papa dia o yeah last week o give for she won men dey pay kana de mami awaje o ka shop na be mami a watu ko penta mo akoma beto yi ansa na de sa nyema we do bi kana se mechi infutro na obehu me ko ya che emri ka gidi me ko okay e dey ntia me no mbobra de gufon be otim se twamaso a we twamaso yeso akoba dia na tese maso no we nya obi me mfa to fie kra mfa ntalema okay I'm so happy watching my mesmerized by eyes. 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 Abusiafo ne anuanom ye mo bibia akwa babim ede mo bade na yasa do true so na me kai say aha eye original na yasa one TV so na weni go so a o hwe abusiafo ene e bebisa say how do you manage your partner anger ubeye den ene wa manage o boyfriend anasa o partner oben say wukunu ubeye den ene wa manage na kuma abra ne bufu a otimi ye niema enye otimi sese niema fun kra no ato amawa ne bufu a otimi ji phone etotwene store kra no wa bia ma wa ni bufu a otimi tum eniema bia wato ama obia mesi bebere na so mo bufu a omotimi season tare no kra egudem akoma to de yema na odi ama mi bisa o se eye wo a enka sen na obefa no ana sen na abedwen no eti enne mi nsaka yenua ba breasty na for senior breasty eye Pamela Odame Watara yensaka na yensaka Lady More yensaka na yitwa ye ho abaye ba ye no mbetwetwe nkomo na yebisa say how do you manage your partner anger make ko abasisi abusiafo ne anuanom mi bibia akwa babiem ede mo bade na yasa dot show so na me kai o sa afei na wodi wafidie na so hase ya aha eye original na yasa one TV so na woni guso a ohwe share like it na subscribe mami kama nenye kama abusiafo na ye topic no me sense subim ye see ye bisa say how do you manage your partner's anger obeden na wa manage ukunu akoma anasa wo yera akoma ana o girlfriend o boyfriend o bibia o ye o partner o fo say o dono na na koko ha na pa obeden na wa manage ne debufu eba ebufu ni bo ho no mo eba otimi fun wa wato ama otimi gi fun no na wase no na koma to ne yema wato fofora ma se ni bufu a ade bia wa ya ama obia no opese oji na koma to ne yema na wasan ede ama na mi bisa se ebufuo ni basa na wo oba no anase bema na oben wo nipa na oben no obeden na wa manage the ebufuo na aban etiene mensa aka eye breasty na for senior breasty oba nanimu edu nanimu enyam na nentu ne nofo body waje ni nyina aboso mensa aka no fi ase na Lady More oba no ho ofe
na ose Ellen White ai oba ne ho fe ono no okomo a isan se ohia ne ma no mo bebiriti ifre no Lady Mo ene meni omo kotwetwe nkomo na wa wo hwe me wonya bi ede atokotodu ede etu hofo ede etu bafo meni omo kotwetwe nkomo breastina na fofo ayas ba ko breasty senior breasty emo akwaba hey Lady Mo Ellen White mi hu ana ma feminu ya no you are so beautiful emo akwaba ene ye bedi nkomo ye bebisa say how do you manage your partner's anger say bia ukunu anas boyfriend ana if you ma mi mpa wona netin or your partner say na bufu so ba obeye den e na wa makoma no atodiyem obeden wa manage den pa o uze bufori bi ho no ma ye kunu ye boyfriends ni if you ye yire na ye nkura no obi tade ma na tani bufu pe osimi buafu ho ye mahi so otimeje akoma todiyem ma na ode am say koba saa obeye den e na wa manage sa anga no okay Pamela ye shase wo so chare funi ati okay se me no ona se me pe na se me to na so bufu na beji mi fo na show na etiri wo kuma to yem na what to be ana me we are cool okay we no need problem okay I'm cool with that some people they do worse things to their partners okay until they before them ba before so ba obi dey attendity obi dey bro obi before and a glass in your ha wait ma for their chef into once a both from one obi a very reacting okay into go for na say for na what to mama and I say bia we over to on side their woman na after bibia ma be pama cho na for our server to ma dia ma na mi makoma mi mi to ye kan su ti mi ye sawati asi I'm cool with you okay everything for I Pamela Dame Watara dia o se o ye ne partner na se obufu na fon wa to ama no so o de shifon bibia wa to ama no ka akra na ade ama no na abufu na age a na wakoma tore wo yem wo wakoma to yem asa obema no more than that and now we to be amana what do you need problem are you okay ai Lady Mo wa dwen kire ni se me da si be me chana yas original Nayas adult show for okay Nayas na my sister Pamela kan ye me ne nyaadwe e din tina ne nyaadwe be ma me no wo se me boyfriend se me kun no se bibi kakra beba yentim na bubefu phone na ade ma me awaje ahwe car na ade ma me awaje okaki shop na be ma me a watu kwa penta mo akoma beto yi ansana de sa nyema we do obi kana se mechi infutro na obehu me ko ya che emri ka gidigirigiri me ko okay e dey ntia me to me no mbobra de ntia me to me no mbobra ne se ene de bufo be ba otim se twa maso a we twa maso yesu akoba dia na chese maso no me nya obi ne mfa to fie kra mfa ntalema okay na chese wo kumi meni ena ne obufu ye benwa wetu akofo okay eni ntu de anya tise fonika ne store ye ne seconds waka se na chese ene wo se me life nti ene mrika gidi na me ko okay na I was there baby all Johnny akon dia no onim se baby akon bi ebidu ho na ekuku na yo everything for Lady Mo say wonu de say wonu ne be man partner te na say partner no to bibi man na ebufu ba na so obeje say wontimi hye no ho so wontimi control no na say ebufu no obeje a na dako one day be da boni na ebia na nyame animu afofi no akotwa na so ebufu aba ebia de ada akɔhwe ni tirim akodi ni dem eti sa pa de wontimi ntina ho wo hwɛ ye ebufu ni ba ye too much na anga ne ba ye no adwane mo afa ne bag no ko eno ti ye bisa Lady Mo say se ukwe baby a okọ no ebia ne hokra di echi obey ne Lady Mo ebia ukwe baby udwane akwe ebia be kon de ne wo hokra di echi ko ba sa obey nde na ya sai se ma bet na konye so
na metina akonye su na metina mama tina su me so na me betina me hwese nso ni wansa matina okay Intendete me so e metina hanu manso egu akonye so abetina afọ na me so ya him akonya so na kwatina so na nse me kwatina so Debi relationship when you be one me was say yenye careful okay uko bibi manya say wo free man na chese wo ye bibi ma wo free go for bebe mu relationship na say ni me bi anto ambo e bi wo free mo pese ni re free ni pa na no ne wo ho ana say ni me bi ni pa ne die no be o relationship wo ye ni bibi ansa no be tumi mu fi this only obi from man attention ansa no obi free Debi man who time so what must say man who time make sure so ni pa the next person of our life no Enyama bi we bia mistake bi one money pa odu wa ku metu bi odo echi ntina ende infiti ase no an say o start woni ni pa no kwan se di ni pa no ko ehu se na negufo do se nkofo bi to me de omusu bante ba su bet se ni se eye denya e be dedi okay Only obi one na so nso na ehwe won nyama kitikiti okay intenya no an say bia o free man na chese from point to fire to koto fire mu Debi obetu obu mistake bi one ma what na se the next person of your life no hu se na oni be ye nyema bi a wanya ansa na oni ni pana na ntia wa na ntia nye se ndie o free ma me nipa we no obu me na oye mi sense ndie me free ma me go into another relationship no take your time nipa obesha ni steady no nyema bi won ma soso ne kufu hwe soso nyema kitikiti ne hu se na nipa ne so ene ne ban eti ansa oni be to a relationship ne so ani na to okay Pamela what do you say Obi anywhere we are more perfect. okay. Na akase wo be steady obi a. Obi ti me steady ni pa na. Ono asem yo kan ye me de. Obi wo odi subante. Na subanso se no sika sai yin so ye de bebi. Nti se so de bia no. Ufi ya na okwa. Free na it's who bet na hono. And they tell what way. And they say na ya subante bestie. Onu fini kufu yo fa gas mu apa na oja wo ncho na akoma me eto ni ye mu akwa wa fa play no du go US ni akoyo say okay mo ba back because fun person be kwa oba yo show say baby why ya dem mi go friend e wa nui o fa ya cho na su ga go na ko to ni ye ah ye de pa ye try e mo ba so say ba Abusiafo ene enuano mi mo bibia akwaba ede mo bade na ya sado shoes na me kayo say safe na odi ofidie na ato ha original na yes one TV so ena we should share like subscribe na ja comment my ene ejento kwa aha ye de ye pa Lady Mo dia wo ka say na wo bisa Pamela say into ono no yo ka no one be ma ni bufua se no fu yukura ne se ne wa popia e kama ye de ade awuo ma cheche mi mu kaka e musa make sense into person che me say cheche be ma no kan bi se be ma na bi ko tumi twi ni ye okay into tumi twi ye o se wa de no ba ko to amount into glass yi kwa na ni bubefu a o pa na nu fu ehu no de sim okay no fu ensu nya nkula nu fu a o be ka se wo kwa fichira bebi ami akwa kojo so no Debi intina no sa no ye ne den o damage unti dani bubefu o ka se ndo jawa eno no na kuma nto de mo ma no na e kwa kofa nu fu na ye try ye ntumi akoye hu surgery okay e bu kwa be do na airport on you closing it down okay it's no and you do e chen ka se onipa no o ye say ma ni bufu na se oju bi bia no se ubi bia na kuma to ni mo the mount no o bet na say a big mistake okay a big mistake bia ahwefo ohwe me na etiefo oti asema me ka chem se wo sa situation ni ma tremika na mboa okay bia na so onan okay o don sa asan ba we ni dia me ni ma then they just order waso e no so anya possible it's the best thing for you to do ni say ubekọ emika it would there is no way a partner
se na bufu ba Enya obetimi ejina no no way. hu ne mobokra atebia na be ma no do no Me don ai odo we die me nye some mistake e bi so se e mema dodo na ya na me hu no se odo omodo too much e de ya ma ne basa bibi kakra bia na ne guafu na wa make sure se nipa mkro be bu na no ho ato nipa mkro be kasa wanim na no ho ato no betimi agya wo obeye niema ensem fata na koma ato ne ye bato wonim ebufuo ne to a na afi waba be pouch na yo muka bibi se oni be ma wa na no oba wo na wa ye jealous eno che so ndo okay eyentro okay enye no kwe ba ba den che so oni be ma na no oba wo na se wo ye bibi no wa ye jealous na wan tientia wani pe se na akọ na che so ndo debi although it's not about say me jealousy and as me say debi obi kwa be to me pretend to be jealous sena wa dwe me also don so ndo debi obi do na se na ye bufu inta na den ti kwa ye nipa ye nyansa se nyankopɔ na ɔbɔ ye ba asase su ye nim nyansa se nyame so tro kunkun ma ye ti ase wo tro homa nim se empo ukoto se be ma fufa na oba fufuro ana be ma fufuro da yere tumpo a ana ukoto yere so ani be ma fufuro da mpa sumpo na opa fa no there's no way be bien wa chese se wo ko hu partner na so wo hu partner in a different way bia no chese wo marry asha na wo nche bibi na hu so do nipa debi so wo do bi a abotre obuo ade a anka onim sa die we die anka in a normal way na wo se nyenye odom ni na odo ni megufu okay debi odo ni sa okay Pamela wa drink it's not possible sir wo so be me bi wo ko hia na wo do no ono so do so much it is say bibia be pakitikiti bia ese ye ntokwa ewo sa be ma nte woni ne ntem ono ne anga kosoro ba moment a ebufuo no be kosoro be ye niema enye no ne ni be ba no hoso no na wanu no ho but e bia na sa de ne na se ye ba wo so ba wo do no tutimi nya no honko di obe ye obia otimi gu ani ma se woni pem te se otimi bia odi obe ye obia but still wo ba odi na chi wo se di entia eye enti no na so ebisa won say ede be na wo ye na ni bufu a na wa peja ede abo ho no we ya say obi anti de on de ampa what moment na wo ehu but baby a wo ko no so nim de wo ko shemu e bi ono na ombo e bi ono na ju fun shifo but ni bufu a oba chese kan wo so in this situation be a won be na wo do wuku na so open na se ni bufu na oju phone so one ma bisa wo do pro mama dia o ya last week oji phone she won me be okay said na me to way na yes me to way na me ga me say me ga me na de ga me na me bia na bia de keke be ma so le o ti ni go fu ade na bia mi hwe TV no are chi nga ma ade keke it's na no sa no afa yi a o de ahwe mi tri kan ti wo so no na che say no sa time who said that be say na ga mu plan to plan to me fanity a wa confirm o di obi to no ni na chi wa do say o unim say ni pe na ko manye okay o to no na ko manye mo ko fa za ye pe ma no okay sure I different type okay as far as I nipa we nipa kwan de ebufuo if you ebufuo nya that you can kenye ebufuo as far as ye nipa kwan de your right say obubefu ebufuo bia e won a limit and ebufuo you were different type of ebufuo obi one no mat say here only obi nya argument say ya be wan no asori ebie say ebufuo no ho anya wo timi ebufuo na ye kan ho asem ebufuo betumi atwesika nkofo bebre didedide because of say ebufuo say na ebufuo go ntumi control ne ho eni pase kura wo se enfa ni ko hyezu ne mmoa no enya nkot na because ni pase enfa ne mba ni pem okay David obetumi ekum second because na ni go and the way no be hu an and their time otumi ebinu kura tumi twesika and the bomb ile ni omukun because of ni go nti nkofo say na wo se ya ma omo kura mba ni pem to the extent that when it's not them, I'm not the way say, oh boyfriend and I say, girlfriend and I say, oh one, I will do it. David, she'll be our darling. Okay. Or will crumble their men pet. Okay, it's Pamela, the old can say, son said, oh no, don't know what they call, or don't see, Bearman or the so go with it, or better now. It's them, Sebi your man was na ya oda he
anya na obedi we japade no man mu na e won anya na obedi anti obe mu obi di ebufuo because of don't just or sepel osi usu ase no osi usu je e ma hu sepel we tie ni nti onku de bia o apart from edie no nye die nko e bia na de bia oba no ni kunu bo no ni kunu ye niam eya nanso de bia otemu because of onimdi wonya Dena wunya dia ya de fasa de be ma egufuo nti e be papa we ni so age no ensesi am o me se dem pa no esi ama na ni bu afu se to abedi ka kin e no sa anu abedi efie no otoma ni kings na that moment na ni bu afu no fa ma odan. Okay. That moment, then you found out that we then also survive. Okay. What made you think, say, you can't survive with that or don't know way? Say, that moment, no, but yeah, the kuno yema on you free, the phone not your bad. Is that now? Okay, until Lady Mo, me patch or final ways to some I can in a shape, camera in a car, or final ways to a mema now, or more partners no more tia. A mema do one before, almost me boom, Maya kayaka de, then so still a man, a good mountain. She Cameron. Me then American say we your bow, so ye be ma o, so we ye de you, so we ye de. So you be wo, so boyfriend, so side chick, so then. Me dey asema American say. Ahwefo mo hwe me. Na ya shoe esunye. So your ba, so ye be ma. Ah no partner, whether one worry no say then you pnacho side chick o one chick for ni na. So you be wo now sorry I send special papa bi and what the mom I is come do nta wa tama woni bufu ya no age say omni mu be ya o dey say is come do amu we emfa no no embo sa relationship na sa wa we embo atwon fiumu eye dangerous wo di Pamela say o si ni so ye ne dey odo endi odo echi because who this odo ne cha wo be wu no odo ne ti ase it mean say mistake ni ti say o ti bi sa one me show we America na baby 45 cause radio emboa. Okay, Pami, me patch your final ways to a reform here with some I can na. O de also ne be matina se be man wo bo ye wa yakayaka de wa to fie we sit ama wa to fun ama na se ne anger ba na obegya sei na echi obesan kroko still also better now to final ways to a reform here. So you be one I would do na se wo pe na mo na chi wate ni ema ni bufu a ochi ne sa wo so no chai unyi opere di ompe na ba bia so ni wa aju ba bia wu free no ni ba bia wo ko unim ne wu ko tom se wa ti ase e bia de wu ko tom kwa ono ne de na bufu ma sa da na obeku se wa obia na so obia unyi obia ni obe na perfect obia ni obe na perfect to be obiti ukunu so kaius unyo pe ayemano and one monte one say odo one mana kese ni je o and one. Okay, Pacho share other phone and social media handles. Lady Mo we announce what share na just say yes. Share phone na and I'm social media handle Instagram. I am natural pan. Munko so are then I ask adult show on YouTube. Now subscribe me. Now share. Now join comment. You see me share Madam Fina, especially Madam for a friend Rose and the salon there or Alajo Market. Project. Until we be a person you to wash in the or Rose on Alajo Market. The name of Honoma, Michelle Shefuina. Obi be so show we. Yes, show us over subscribing. Amai Madam Masi. Person follow me on Facebook right here AJwa Lady Mo. Instagram Lady Mo 801 Madam Masi Bebre. Yada Masi Bebre Masi Nyankopon hira mo aha na mre no ebe makwan ye di dwumedi ye di esi Nyankopon hira obibia wo hwe afi ncha kase enkoma mikunu na nasafo kantanka e o Germany Hamburg bichia Germany fo nyina abrochirefo obibia Ghana bebi obi ere me bia bichia mo bichia mi kwan busuafo ene mi akasa mebusuafo nyina afisusu enase kese pa bi enkoma eye special ice mineral water Nyankopon insha special ice mineral water encha kese enkoma reverend obofo na yere Queen Sierra Mrs Queen Sierra Nyankopon hiramu ene APC asore bali nyina
any edwumakofo nyina encha kese bi enkoma breaking you prophet Pegata Maklo esan said then I asked that show ye fire anti dane da ye chia prophet Pegata Maklo breaking you fire papa ichia ni asori ma nyina yakopon insha Dr. Isaac Owusu bem papa mi chia wo baby bia wo bia nyame insha o nsha o ne wasofo nketo na wasori ma nyina nyame onshira me da si wafutu ene mpaibo ena se kese bi enkoma lyrical LMC oni ni nua bema bright DOP ena se kese bi ensign enkoma director Lucky Evergreen mi chia delay obapa delay opese o delay sardine mackerel ni nyina spaghetti ni nyina na so wadun bi dia delay mackerel bomodi na jibi na the pa no share the ye delay chana sister Joyce and lovely boy afincha mami e bo si do Reverend mami e bo si do mama nyame sha baby a obia much love to you catch re kwa mi apia in shakesi enko mami papa catch re kwa mi apia daddy I love you so much what you are a good father to me nyame sha o pa yi afincha mi mama Doris mama do nyame sha why send ya wa botsre na show na no kama no ma nyame sha o pa Afimicha brothers me my God is on the oba ya papa bia what France brothers me my God is on the yere oba ya papa bia what France abruchim any ni manager Romeo sexy Romeo afi enchaka CB enkoma honorable Kennedy Japan Japan aka akompreko ichiamba papa enje obi nim ene asofu we asina makra moda sane nyame ya adoma ibesan ehyebi ichibi bia mole I'm so happy watching my mesmerized by nights. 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 I'm so happy watching